Лёд крануўся, спадары рыбакі. Папярэджваюць выратавальнікі асвод. На вадаёмах Гомельшчыны паляванне. Аб'ект у кожнага свой. Рыбакі ловяць рыбу, аэралодка «Пірання» высочвае рыбакоў-парушальнікаў. У каманды асвод чарговы прафілактычны рэйд. Не рискуйте своей жизнью. Выходите на лед с индивидуальными спасательными средствами. Непадрыхтаваныя рыбакі замест улову могуць атрымаць штраф да трох базавых велічынь. Дысцыплінаваныя застаюцца на месцы, астатнія, убачыўшы правяраючых, кідаюцца на ўцёкі. Сяргей Пашук з добрасумленных, з сабой і на сабе ўсё, што трэба, каб злавіць рыбу і застацца ў жывых. На опасный лед не выходим. Зачем? Жизнь дороже. Так что всегда в жилете, конечно. Зацепы есть, веревка. Все с собой, скажем так. Рыбачим. Рыбу не ем, ловлю, раздаю. И все как бы. Серьезно? У Да. вас инстинкт охотника? Ну, не знаю, охотника. Удовольствие получаешь от поклевок. Клев хороший, рыбы много. Ну вот недавно пришел, уже хвостов 7 поймал. Па вясне аматараў зімовай лоўлі яшчэ больш, чым звычайна. Выратавальнікі тлумачаць гэты рыбацкі апетыт. Последний лед, но он хочет еще как бы половить рыбу, еще, ну, насытиться этим. То есть, как говорится, не наелся, не налижешься, все равно рыбы много не наловят. Но они хотят этот последний лед. Нету таких трофейных рыб, которые стоят жизни. Поэтому, когда активно разрушение таяния льда, все-таки уже не идти на лед, находиться на льду в светлое время суток, брать с собой спасательные средства. На вадаёмах два самыя небяспечныя перыяды – ледастаў і ледаход. Зараз якраз надышоў такі момант. Месцамі таўшчыня лёду яшчэ прыдатная для рыбалкі, ад 15 до 30 сантыметраў, але ўжо з'явіліся прамоіны, і лёд пачаў трашчаць. Самые всегда считались опасные места – это, конечно, на реке. Так как на реке течение, особенно прижимные поворотные, скажем, берега, там течение более сильное, и у берегов всегда там промоины. Если есть период ледостава, это когда лед первый формируется. Он не такой толстый, но он эластичный. Прогибается, но не ломается. Что не могу сказать про лед, который идет в период ледохода? Этот лед не предупреждает, он не эластичный, он хрупкий, и он без предупреждений просто сразу проламывается под человеком. Доводим информацию по водоемам, где промоины, где лед тонкий, где, скажем, ну, течение сильное. Прафілактычныя рэйды даюць вынікі. Рыбакі прыходзяць з абсталяваннем не толькі для лоўлі, але і для самаабароны. Дарэчы, сёлета, ў адрозненне ад мінулага сезону, даставаць з вады гора рыбакоў выратавальнікам не даводзілася. Людзі сталі больш дысцыплінаванымі і адукаванымі. Смотрю, что наши рыбаки уже слушают нас, не нарушают правила. А галоўнае правіла рыбака – не толькі здолець рыбку злавіць, але і прынесці яе дадому.